Os ydych chi croeso i Sgorio yn o'r diwedd y tymor yn agosau yn yr ail haen a prif adran Genero, ond un dechrau heno yn uwch gyngrau'r Cymru a'r cyffro a'r tensiwn yn yr hanner isa. 2 rownd o gemau oedd ar ôl i'w chwarae felly cyn dechrau'r penwythnos ar Bari. 2 bwynt yn glir yn y ras i orffen yn 7fed a chyrraedd y gemau ail gyfle. Ond mae'r dre newydd yn y dymderoedd ac mewn pereg o syrthio am y tro cyntaf erioed. George at Wilmot. Wilmot yn ceisio newid cyfeiriad y chwarae. Penniad lawr at Hulbert. Hulbert. Cyfle i groesi mewn i'r canol! A mae Hulbert yn sgorio. 4 munud ar 15 wedi chwarae. Yn cysylltu'r chwarae yn y lle cynta a'r croesiad o'r chwith yn berffaith i'w dalcen. Owen at Cuddy. Cuddy yn sgwar at Richards. Nôl at Cuddy, cyfle gwych fan hyn, ar draws wyneb y gol. Mae yn y rhwyd. Wel, Cuddy sydd wedi creu. James Rainbird sydd wedi gwyro'r bêl i gefn y rhwyd. Eto, y Bari yn ennill y bêl nôl yng nghanol ca. Chwarae ddi mas at Cuddy. Cuddy. Mae Claga yn digon o amser. Ergyd tro dde oddi ar y linell yn wirthiol gan y dre newydd. Ergyd dda, ond amddiffyn ardderchog gan y dre newydd. Wel, dyma'r gic gornel ar y drod chwith. Nôl i'r canol. Williams, rhydd yn y cwrt. Ond y Bari yn clirio. Smith ar y cyffyrddiad cyntaf. Nôl i'r canol. A ma' 'na gyfle, a ma' 'na gol. A ma' 'di cael ei sgorio gan Aaron Williams. Ond rhy ychydig, rhy hwyr efallai fydd i 5 gol mewn 4 gêm yn erbyn y Bari. Noson oer yma ar Bart Jenner. Ond perfformiad i Tymor galon. A dyma Hulbert. Hulbert yn glir. Hulbert i orffen hi. O na! O, am gyfle i sicrhau'r 3 phwynt. A mae Hulbert y prif sgoriwr wedi methu'r target allan mae credu'r beth. We were miles off it tonight, to be honest with you. I thought we had good control in the first 10-15 minutes without really carrying a threat. And then we just gave them a little bit of encouragement. And yeah, I'm angry, I'm disappointed. And they deserve to lose a game tonight. Mae cyfnod di-dor Aberystwyth o 33 o dymhora yn yr uwch gyngrair ar fin dod i ben, wedi'r clwb gadarnhau 5 i'r ail haen y penwythnos diwethaf. Roedd y Flint yn gobeithio manteisio ar fethiant i gwrthwynebwyr gan y byddai buddigoliaeth i'r Sudanwyr yn selio'u lle yn y gyngrair am dymor arall. Yn ffodus yn disgyn i Iwan Lewis sy'n brysgamu ymlaen tuag at y cwrt Cosby i'r ergyd yn taro'r postyn. Mae'n arbediad gan y golwr Jack Flint. Yr oedd mae'r dyfarnwr cynorthwyol Dan Beckett di rhoi cic gornel. Gwaith da gan John Owen. O, ilgdio'r meddiant wedyn yn fler. Y barf yn chwarae ar cefn. Reeves cael ei ryddhau gan Josh Jones mewn y cwrt Cosby. Elliot Reeves cyfle reit. Y Flint ar y blaen. Ond am arbediad o didog. Hartley. Brysgamu ymlaen. Phillips yn gael lawr, mae Hebe Phillips. Lledu'r chwarae mae'n geisio wneud, a mae'n troi nôl ar ei droed chwith. Darlington ar ergyd, yn ebyn y gwynt. Be yn disgyn Jonathan Evans, o'r bediad arall. Yn dod i mewn gan Niall Flint, 2 gwaith yn olynol. Arbediadau gwych gan y golwr. A dyna di hanes Tymor Aberystwyth ddim yn cymryd i cyfleon. Wyn. Simmons yn pwyntio lle mae angen i, ond mae Wyn yn parhau ar edad ymlaen. Ffigio Hebe Darlington mewn yn fyrcws Cosby i'r ergyd, a taro'r postyn, a taro cefn yr hwyd. Amddiffyn llac gan y tîm cartra. Gol gyntaf y tymor yma i Ben Wyn. Yn gyda 10 munud o'r hanner cyntaf weddill. Ergyd rymus yn curo Dave Jones. Fofana ag amser yn ganol cae, Ben Wyn. Gol o sy'n gwneud a'i dîm hyd yma, Ben Collins.
Reeves ar ei droed chwith, Elliot Reeves sipio i Ben Davies, thyrru nôl ar draws, gyflaf yma, o, sydd tyryddu yma Josh Jones, di methu hwnna. Oedd ar y blad iddo fo. Darlington ond y gornel, di Phillips di'r agweld hwnna, do mae yma'n brasgamu ymlaen, mae'n drin ebyn dau. Mae'n wrth efo sodiad, chwym iawn gan Jake Phillips, Phillips mewn i'r cwrs Cosby i'r ergyd yn taro trawst. Oedd un ergyd wyll yn y diwedd, so di pwyllo yn y cwrs Cosby na. So fod i dyblu mantais ar y melwyr. Mariet rhwng y gornel gan Josh Jones, Elliot Reeves. Brasgamu ymlaen gan y cwrt Cosby, chwilio ryddhau. Josh Jones ar ôl o Bale disgyn yn garedig i Reeves sy'n plannu'r Bale. Heibio Dave Jones i ddyblu mantais ar y melwyr. Mae hwnna yn 9fed gol yn uwch ynghyngor Cymru y tymor yma i Elliot Reeves. Phillips i lwybr Ben Collins, dan bwysau gan Hartley yn y cwrt Cosby. Cyfyrddiau cyntaf gan Luke Mariet ar beithiad y didog. Nid unwaith ond ddwywaith gan Dave Jones a Elliot Reeves yn cam sefyll. Gwych gan y Ben yn y gol ar betiad o'r safon ycha gan Dave Jones. Wedyn oedd Elliot Reeves i mewn am y briwsion. Dave Jones yn codi ac yn nadu'r Bale i fynd teipio. Iwan Lewis. Rhyddhau. O'r Gigo Smotin, oes ma yna. Abdi Sharif yn cael ei faglu gan Jake Phillips. Ydy gêm a ddim ar ben eto o safbwynt y tîm cartra. 3 munud o'r 90 yn weddill. Flint yn erbyn Flint. A Niall yn cael gora o Jack. 5 gol y tymor yma yn uwch ynghyngor Cymru i Niall Flint. Gyda'r dre newid wedi colli roedd gan Lansawel gyfla i agor bwlch rhyngddyn nhw a safleoedd y cwymp ac roedd y cochion yn sgrechian am Geicor Smotyn wedi honiada o lawion y cwrt gan Geicona a'r rheolwr Andy Dyer yn derbyn cardyn melyn am brotestio. Ond Andy Dyer gafodd y gair ola gyda'i eilyddio ysbrydoledig yn talu ar ei ganfed. Luke Bowen a Corey Hurford yn dod i'r maes ac yn cyfuno'n syth i sgorio unig gol y gêm. Hurford a'i gyffyrddiad cynta'n creu, Bowen a'i gyffyrddiad cynta'n rhwydo, a'r rheolwr yn edrych yn eitha balch gyda'i hun ar yr ystlys. Football's a crazy game, isn't it? So, no, listen, we're just chuffed that, we've put them on, there's an opportunity, it's landed to them, and to be fair, perfect pass, perfect finish. So. Penwythnos arwydd o cael yn y 6 isaf wrth i'r Bari gymryd cam enfawr tuag at selio'r 7fed safle. Y Flint yn saff am dymor arall a dim ond pwynt sydd ei angen ar Lansawel i yrrydge newydd i'r ail haen. Prif adran Janero sydd dan ni nesa, a 3 yw'r rhif pwysig fan hyn. Y drydydd gêm yn olynol rhwng Caerdydd a'r Seintiau Newydd. Y Caerdydd di ennill y 2 gêm gynta, 1 yng Nghwpan Cymru, 1 yn y gyngrair, yn taro 2 gol hwyr i sicrhau buddugoliaeth ddramatig penwythnos diwetha. Ond nhw'n gwybod yn y brifddinas, buddugoliaeth arall, 3 phwynt arall, bydden nhw'n bencampwyr am y trydydd tro'n olynol. Fion Price, dros y Bale, yn anelu tu ar canol. Tigi Webb gafodd ei phen ar y Bale. Mae'n ôl gan Kerry Walcott sy'n llwyddo unwaith eto. Mae angen i Mia Gwen Davies fod yn falut. Mae wedi colli'r Bale, mae angen yr arbediad yna. Dwi'n meddwl bod o wedi rhoi cic o'r Smotyn am y drosodd yna gan Mia Gwen Davies. Doedd Mia Gwen Davies yn methu clirio. Fion Price eisiau sy'n sgorio 12 yn y gyngrair ac am arbediad gan Mackenzie Hayden-Jones. Wel, dyna ni ddechrau i'r gêm yma rhwng Gaerdydd a'r Seintiau Newydd. Be da ni'n mynd i weld yn yr ail hanner yma? Kehoe chwilio am Eliza Colley. Eliza Colley mewn i'r cwrs Cosby yn erbyn Mackenzie Hayden-Jones ac mae Eliza Colley ychydig eiliadau fewn i'r ail hanner wedi rhoi Caerdydd ar y blaen. Ac ar hyn o bryd felly, y gol yna gan Eliza Colley sy'n rhoi y bencampwriaeth i dîm y brifddinas. Tigi Webb yn ceisio rheoli. Colli'r Bale i Lily Billingham. Mackenzie Olden yn mynd i hun. Mackenzie Olden? Wel, mae Caerdydd wedi mynd ymhellach ar y blaen. Da ni wedi chwarae 5 munud o'r ail hanner. A Mackenzie Olden
Caitlin Chapman ar gic gornel i'r Seintia. Yn anelu at y canol, ac mae di mynd i fewn. Mae'r Seintia wedi llwyddo i dynnu yn ôl. Mae yna 10 munud o weddill yma yng Nghaerdydd. Maria Francis Jones yn gadael i honna chwarae, heibio hi. Fiona Barry yn mynd i hun. Fiona Barry yn mewn i'r cwrt Cosby. Be mae Barry yn gallu neud? Ac am gol gan Fiona Barry. Wel, siawns mae hwnna yn cipio'r bencampwriaeth i Gaerdydd. Fiona Barry eisiau i sgorio 2 gol. Tymor yma yn erbyn y Seintia gan gynnwys yn y rownd gyn-derfynol na yng Nghwpan Cymru. A hi sy'n sgorio'r drydydd prawn ma. Ac mae'r chwiban yng ngheg y dyfarnwr. A dyna ni y chwiban ola. Mae Caerdydd am y trydydd tymor yn olynol yn mynd i fod yn bencampwyr prif adran Geniro. Ie, mi'n credu, doedd y gêm ddim yn un hawdd heddiw, drwy'r gyngor ddim wedi bod yn hawdd y blwyddyn yma. Mae tîm fel TNS, Bryn Ferry a Wrexham hefyd i gwthio ni i'r diwedd. Ond mae'r ddylfryd sydd wedi ennill y gêm i ni heddiw. Ni gwthio tan y diwedd a ni'n ennill nawr, so dyna ni. Na, dim byd i gwahanu 2 tîm hanner amser a ni'n gwybod ni'r tîm gwell. Ni wedi dangos hwnna tymor yma. Mae'n dod lawr i sut chi'n ennill y gêm. A roedd gols i Eliza, Mac a Fiona pam ddes i ymlaen yn di ennill y gêm i ni a ni'n buzzing nawr i fod yn onest. Llongyfarchiadau i Gaerdydd felly, pencampwyr y brif adran am y trydydd tymor yn olynol, a phen arall y tabl buddigoliaeth i Aberystwyth yn cadarnhau cwimp met Caerdydd i'r ail haen. I gyngrau'r y de yr ewn ni nesaf, ac oedd Llanelli yn croesawu Lido Afan i Barc Stefan Heath nos Wener. A tas i'r cochion yn ennill, a Tre Thomas yn methu eich giro Cam Bryan, yna bydde Llanelli yn sicrau'r bencampwriaeth ac yn esgyn yn ôl i'r uwch gyngrau'r am y tro cynta ers 2019. Walton dros i ysgwyd. Eason. Tynnu'r bel i lawr ar ei frest. Bel ymlaen yn gorfodi Inja i droi. Mae Haynes wedi brysach yn y gwrs Cosby a di methu'r bel, ond yr ergyd i mewn i'r hwyd ochr. Bradley Gibbins yn methu'r nod. Cyr dros yr amddiffyn. Dos na ddim cam sefyll, ond mae yna gyfla gwirioneddol fan hyn i Lanelli. Y bas ar draws, a'r bel yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Amddiffyn gwirthiol gan Lido Afan. Taflad hir. Lanelli'n clirio. Bel yn ôl i mewn i gwrs Cosby'r tîm cartra, a'r peniad yn rhoi Lido Afan ar y blaen. A dydy'r ymwelwyr heb ddarllen y sgript. A fe safodd amddiffyn Llanelli'n stond am eiliad. Liam Griffiths efo'r peniad. Taylor Jones. Codi'r bel yma i gwrs Cosby. Ac yn canfod Liam Eason, ond prif sgoriwr cyngrau'r y de yn codi i ergu dros y bar. Peniad Gerrard dros yr amddiffyn yn canfod Eason. Liam Eason yn cymryd i amser ac yn mynd i hun. Ac eiliada ar ôl iddo fo fethu cyfle mor dda. Nath Liam Eason ddim camgymeriad trona i 7th gol o mewn 5 gêm. Hopkins ar draws y cae. Y bel yn disgyn Eason. Eason efo'r ergyd. Yr ail gyfle. A'r bel yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Liam Eason mor agos i ennill y gêm i'r tîm cartra. Gemau cyfartal i Lanelli a Tre Thomas yn golygu bod y bwlch yn aros yr un fath ac y bydde buddigoliaeth i Lanelli yn Cam Bryan nos Wener nesa yn ddigon i selio'r bencampwriaeth. Y ddau ar y brig yn ennill yn y gogledd gyda Gebus yn chwalu Rhythun yn racs o 7-0, ac mae Bangor mewn perygl o syrthio ar ôl colli o 6-1 yn yr Wyddgrug ddydd Sadwrn.
At y chwecha yr ewn ni yn ola. Nawr pwynt oedd angen ar ben y bont i sicrhau'r ail safle yna yn y gyngrau'r haws dweud na gwneud cofiwch achos nhw'n cwrdd ar pen campwyr. Y Seintiau Newydd wedi ennill 15 gêm yn olynol. Morgan lawr yr ystlys ond Pasg sy'n cipio'r bel i'r Seintiau Newydd. Josh Pasg yn chwilio am rediad. Zach Clark sydd ddim yn cam sefyll mewn i'r cwrt cosbi a fo. O, mae Clark yn codi honna. Heibio'r postyn am gyflem fanna i'r ymosodwr. Adam Wilson yn parhau ar ymosodiad i'r Seintiau Newydd. Mewn i'r cwrt cosbi, arbediad Adam Prisbeck yn un da ac yn llwyddo i ddal gafel ar y bel. Williams yn dod o hyd i Leo Smith yng nghanol cae. Smith ergyd o bellter, o, mae'n taro'r trawst! A mergyd wych gan Leo Smith fod feddi o'r gornel uchana. Prisbeck yr gic fyny'r cae. Redmond sy'n cael gafel arni. Yn trio dod o hyd i Zach Clark. Gabe Kirkhoff yn gryn dda i gipio'r meddiant. Dim ond James Kroll sydd o'i flaen. O, mae'r bas yn dod o hyd i Kroll yn y cwrt cosbi. O, mergyd gan James Kroll! Ac mae gol i ben y bont. Mae James Kroll ar dan ar hyn o bryd i chweched gol o mewn 5 gêm. A wneithom taro llawer gwell na honna. Gabe Kirkhoff chwarae teg yn codi ben. Gweld mae dim ond Kroll oddi fyny'r cae. O, Kroll yn gorffen yn wych. Johan Phillips yn brwydro amdani fyny'r cae gan Clayton Green. O James Kroll a Josh Pasg. Ar ras yn fan hyn a Kroll wedi curo Pasg mewn i'r cwrt cosbi ar draws y canol. O, sut i Johan Phillips heb sgorio fan'na. Gwaith gwych gan James Kroll lawr y dde. Johan Phillips yr eilydd ifanc bron a chyroni'r symudiad. Yeah, of course, thrilled with the result. We were desperate to get a point today, to secure second and to get all 3. Makes it that little bit better, doesn't it? More special. It was quite an even battle out there and it took a special goal to win it. Yeah, I suppose there weren't much in the game in all fairness, and sometimes when something drops like you just got to hit it and hope for the best in you. So yeah, well, it's always nice to go in and 3 points is a big one. And second, we finished second only, so that's nice as well, yeah. Jones drwy lygad y nodwydd at Davies. Davies yn droi! A fel ithrodd o, fel darodd o'r bel Adam Davies. Dylan Rhys. Codi'r bel i lwybr Kyle Kenneford. Kenneford efo'r croesiad. Caernarfon yn delio efo'r bygythiad. Dyna ddim trosed. Shepherd yn trio look. Ergyd bwerus, ond yn syth lawr, con gwddw Ben Hughes. A Bruce Easing cadw'r bel ar dir y byw. Croesiad, teg at Amon. A fe gyreiddodd i Amon yn y pen draw. A Ryan Sears yn y lle cynta'n arbed Caernarfon. A'r ail ergyd yn cael ei harbed gan Ben Hughes. Mae'n ath Ryan Sears yn wych yn y lle cynta. Cyn gonel gynta yr ail hannar. Teg at y cwt bach mae'n mynd! A Ben Amon gododd ucha i roi'r tîm cartra yn y blaen. Unfed gol ar 10 y tymor i brif sgoriwr Hwlffordd a'i ail yn erbyn Caernarfon. Hughes yn hir, can fod Louis Lloyd. Lloyd i'r llawr a mae'n gico'r smotyn. Ac eiliada ar ôl mynd ar ei holi. A gan yr ymwelwyr gyfla i daro nôl yn syth. Louis Lloyd yn ôl ar ei draed ac yn paratoi gymryd y gic. A Lloyd yn canfod y rhwyd. Blaenwr Caernarfon yn sgorio ar ddôl y bont. Am yr ail dymor o'r bron. Jenkins ymlaen. Sotliad celfydd gan Owain Jones a Tricky Watts. Walters yn mynd i hun ar ergydd isal ar y targed. Gorfodi Ben Hughes i'w atab yn sydyn. Yn arbediad da.
Ar ôl colli o 5 i ddim yng Nghaernarfon y penwythnos dwytha, tydi'r Bala'n dal heb ennill ers yr hollt, a bu bron iddyn nhw fynd ar ei holi yn yr hanner cyntaf yn erbyn Met, ond Pennod Matt Chubb yn taro'r postyn. Wedi'r egwyl aeth gwir Gwynedd lawr i 10 dyn ar ôl i Dan Malone, wel 2 gardyn melyn am 2 dacl fler mewn cyfnod o 9 munud. Daeth Lewis Rees yn agos i gipio'r pwyntiau'n hwyr i'r ymwelwyr, ond Joel Torrens yn arbed yn gampus a'r gêm rhwng y Bala a'r Met yn gorffen yn ddi-sgôr am y 5 tro mewn 5 mlynedd. Pennod yn cyrra'r seintiau am yr eildro'r tymor yma ac yn sicrhau'r ail safle. Gall hynny brofi'n werthfawr gan y bydd Pennod yn camu'n syth i Ewrop os bydd y seintiau'n llwyddo i godi Cwpan Cymru. Morgan Owen, chydig bach yn fler yma'r hyn, mae'n gyfle i Lewis Rees. Grymannu honna i'r gornel ucha. O, dyna chi gol gan Lewis Rees. Hughes, digon amser a lle gan o i dorri mewn. Yn torri heibio i by, fod i fynd at y postyn pella, mae dros ben y golwr. 12 gol y tymor yma i Rhys Hughes. Chislovic at y postyn pella. Mae Cambrian yn penio'n glir, ond dyma mae beth ar Redmond! A mae'r capten yn rhoi'r seintiau newydd ar y blaen. Giln y Bari. Mae'n effeithiol, be bynnag mae'n mynd ac y taro'r target! O bellter! Bari i Gaerdydd! Cyn Owen, i gymryd y gic. Glydiad mor bell ac Owen! Owen Pritchard! Na chi gol! Gwych! Seintiau newydd. Yn ymosod rwan drwy Adam Wilson. Wilson yn ergydio bellter! O, dyna chi ergyd gan Adam Wilson. I Joshua Jones yn cael ei warchod gan Marginson. Hughes. Hughes yn ergydio! Gwaith syth i gornel y rhwyd! Gol wych iddo dar Flint yn gyfartal. Gabe Kirkhoff yn gwneud dda i gipio'r meddiant. Dim ond James Kroll sydd o'i flaen, o, mae'r bas yn dod o hyd i Kroll yn y cwrt Cosby. O, mergyd gan James Kroll! Ac mae gol i Pennod. Mae James Kroll ar dan ar hyn o bryd. O dyna ni am heno, diolch yn fawr iawn am eich cwmni fel arfer. Nawr, sdim rhaglen eich chyfbwyntiau nos lun nesa, ond mae da ni gêm fyw i chi. Ddydd Mercher yma. Mae tîm Cymru, tîm Menwod Cymru dan 19 yn cwrdd â Ffrainc mewn gêm ragbrofol i geisio cyrraedd yr Euros a'r cyfan yn dechrau gyda ni o Lanelli am 4:45. Tan hynny, hwyl fawr i chi.